Karbi Anglong Autonomous Council EM Tuliram Ronghang Jaipong ahavar arat akesung pen kepajokji aphan kerap kepajirdam. Jakhong pu niphai 30 arni News Fast Karbi Anglong Digital News Channel along ketheklong rong rup arlo lang kethe lang kanglum-et abirta ketheklong lapen Jakhong pu niphai 31 arni le thot seta Jaipong ahavar lang kanglum-et abirta kelong pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong lapen 30 department officer atum pen pen tongsekot lang kethe lang kanglum-et adim aklong humri paledamsi kesung kepho arat atum aphan arideng tangka lakh isi ra suri ingkoi, sang han, musur dali, phurui athe, han kitun ajangthu keme lahai ahormu kerap kepajirdam abirta nangpali. Lapen Jaipong ahavar kedam kevang kacheleng atovar taprapjin pen selampo puta lamchak kachechak tekang abirta nangpali. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Pasi News Fast kelang arat aphan suri suri kardom pajirlo. Tate patumi het nanglitum sitame theklongpo News Fast along chepaklangpon lang kanglum pen penang an Jaipong ahavar arat atum akesung kachechak nangpo. Alam ajam sitame nangtum News Fast along theklonglo. Lasonsi tongsekot pen ardi ke-enpon ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli methang jongjong sitame ladak adim an, adim aklong an nangkahumri. Laso ajai mek sitame non dengbomlo. Lasi nelitum nangpaklangponpo adon adon kahumridam laso sitame non alangli o ahem ahem sitame kahumridam lason ajai mek dengponlo, lasi nangtum aphan nangpaklangponpo. Lasi kecheng pen kejut nangtum nanglangdun ingbom, dak ke kedo arat atum aphan kopi pisi kipi kepajir kangji ma, kopi pisi kechek kangji ma, ta bangso ta klardak pen nangtum aphan paklangpon aphansi nelitum bor-ipon thupo. Oh, mane la. To sai mane bhari arve lapu la. Oh, lapu la. La ketok damji pu aso sok lo sa. Amai di lang inglum lut sako, ketetang ketok ampo pu. Na puru ta lang inglum chok lo. Jaipong arat atum akesung alam ke putar ladak pen alangtum dak nangkehumri pen. Nang border sitame kene mo sitame thekpon longlo. Alangtum dak kipi kepajir labangso ajai mek sitame non dengpo dak Jaipong niti lo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM Doctor Tuliram Ronghang pen tongsekot alangli nangkehumri ajai mek dengsi non pini dak Jaipong ahavar along sang haihui sitame ting hem kan nohok atum aphan sitame dak ting haihui sitame keron pon dia alangtum non dengponlo, lasi klardak pen nangtum aphan nangpaklangpon thupo dak Jaipong niti along an nelitum adang an palidun pen nangtum aphan antusi klardak abirta nangpaklang aphansi bor-ipon thupo. Kardom. Pini nangkepalidun do. Lasi ilitum penap pen itum chethan un thek nangpo. Department aso aphan chethan thek nangpo je itum PPC kesung keboi ma. Nanglitum hem to jojok chelo nimarli atum non kevang jilang aphrang ke ilitum choklem chodam nangpo itum Karbi Anglong arat pen itum kam klempon nangpo. Lasi neli ahin pen non marke an kaningje do-o-e lang. Non puthot ako itum la CEM sir aphan chonghong-ik nang. Laso second itum tame lapu chonghong-ik ding oi. Ning chepading ding oi lapen ke amo dak neli puli thot le thot lo dak list kedo-an atum ke dak dolapsi keme athema. Ilitum CEM sir pito nangphu kangpon, pito nangpingkhat kangpon atum nangnu chirok tong oi. Lasi kopine mesen. Jongsi avip achor avip de, lapen ke puthot dotlang Monison Terang. Monison Terang. Baisong Bey abang iklo to. To tangte non nangkok puthot pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang keja kemesen ajoine si non lapu dak patumi lang kanglum dun ahem a-osomar atum aphan sitame dak keso ke-un-e do tahai pusi dak medical team aphan sitame nangketoi lapuson nelitum thekpon longlo, lasi arjang pen sitame nelitum nangpaklang pon aphan si bor-i ponpo, lahenlo medical team lo. Alanglitum dak keso haihui ma dawai haihui sitame, keso kechelang avarsai sitame kepipon lapuson si nelitum thekpon longlo. Si arjang pen sitame nelitum nangpaklang ponpo, langpon iknon. আৰে লৈ যাবি। ভাল হৈ আহিব। Langhin medical pora na? Howraghat medical. Howraghat medical pora na? Te lalo, mohet, non het dong nelitum pu lang kanglum pen penang an ahem kanohok sitame nelitum patumi het sitame nelitum News First along nangpaklang ponlo, son thakthak si pini le thot sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli jongjung Team Karbi Anglong, alanglitum team pen chevang si dak adim aklong along nangpalelo, lasonsi nelitum pini nangpaklang ponlo, lasi an sesi pini isi manghu meme lapen isi ning arong meme abang lalo, Karbi akhei kachinghon angthek puke ladak thekjaklo, dak kesung kachini, kesung pu kepo, kesung kepo pu angthek kachini pensi alanglitum, alangli sitame, alangli methang jongjung sitame vang pen dak rat atum aphan aning pangsamji aphan mate la kesung pen kepajokdunji aphan si alangli dak rat athengno sitame vang pen dak penang an asai sitame kedengpon lasonsi dolo lapen penang an ahem dam pen, humri dam pen, lamchak sitame kachepikang sitame dolo, lapen dak hem un ko-an si kanohok dun ma, la lang kepon ma, la kepon an sitame hemso sitame tongsekot pen keprapjin pen kenangpale-etji aphan si dak arat atum aphan sitame chechak tekanglo. Lason thakthak si penang an pini abangke isi ning arong meme athema dak department do-an abangke dak nangchetong-et asonsi nelitum thekpon longlo. Lasi isi lata Karbi akhei kachinghon angthek si ilitum pu nangpo. Athema alangli ason keja kemesen ajoine si pini lapuson dak Jaipong ahavar sitame alangli jongjung dak vang pen, alangli Team Karbi Anglong atum aphan nangchejapon vang pen dak kesung kepo atum aphan nanglang si dak irui kecho aphan pusitame dak keron pon labangso ajai mek sitame non dengponpo, lasi ladak pen nangtum aphan nangpaklangponji pi pi asonsi alangli dak kachechak kang ma lapen pi pi asonsi alangtum dak kepi kepajir ketekang ma, lahai sitame nelitum angton pen nangpaklangponji aphansi nelitum bor-i ponpo lapen klardak pen kopipi scheme si dak prapjin pen kedengponji ma labangso alamthe aputhak sitame dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum karjuponji aphan bor-i ponpo, lasi klardak pen nangtum nangpaklangpon aphansi nelitum bor-i ponpo. Lasi nanglang neli bom. Non lasi, non tonsokot pen nangtum dak bang 16 do alis sita bang 11 ra bang 59 tame lahai ahormu longji. Lasi non abangke amen terampo, laso ateng pen neli nangtum aphan nangpijir-ikpo, Jugen Bey, Waisong Bey, Moninson Terang, Rohelan Beypi, Lupson Hanse, Monsing Hanse, Thengtom Teron, Romoni Teronpi, Babu Teron, lahai atum nangtum bang nangpra. Monison Terang, vanglo ma? Monison Terang. Oh, Monison Terang, hem asor lo. Alangli ke Longbong chojor apoisa ta langlongdun ni juilo pulo. Tumi VDC chairman aphan report pilo pen puthot dothulang. Rohila Beypi. Rohila Beypi. Ayo sorme Subhas Rongphar pu. Vanglo ma? Rohila Beypi dolo ma? Dolo, lapen puthot dothulang. Lupson Hanse. Lupson Hanse. Ahem asor amen ke. Lapen ke puthot dothulang. Morsing Hanse. Lapen dothulang Thengtom Teron. Lapen ting ta longponpo, lapen hala arong amen nangtaram pon-ikpo, laso arong amen pen le nangtum vang-ik chotnoi, nanglitum ta long-ikpo, kadokave la kesung kepho atum. La lang athe pe kanglum polo bo. Oh, lalo. Passbook anta avepin lo di. Passbook avepin lo. Kedun ta dolo bo? Ha? Passbook kedun ta dolo bo? Ha, ha ke. Poisa ta dun dolo. Poisa ta he di? Oh. Lake important documents ID lo pu jo. Oh, la important la office. Office documents ID lo pu lake. CB atum he. Oh. CB patta dolo, CDS patta dolo. Kenangsot alo, kenangsot alo, anlo di. Eta mane nang bang.